Kapa. Kaj je ta šala? Oh, maybe some Christmas hat? Yeah, probably some Christmas hat. Je ta božična kapa? Pa dobro. Plastelin. Ja, plastelin, ja. Glina. Plastelin. Weird feeling, but okay. Pa to je una žoga. No, it's some kind of toy. It's maybe for dogs or something. To je ona žoga z onimi, z gumijami ali kaj je z ono. Ne, samo da nisu neki pajki. Ali gdje, ko je to? Da nam proba. Zdaj ti malo šlak, pazi. Daj ne seri. Kaj je to? Kaj je? Voda. A voda? Kaj je riba do telka? Kaj je to? Kače, kao z onog gumijasta. Voda? Ne, ni šans. Ne upam si, stari. Što neki pajki, ni šanse, stari. Dobro, živo nije. Želva. Avokado. Ne, ni šans da prime. Dej, pusti me na miru. In